piny. Kɛn kɔn ɣa̱c te jälɛ kɔn dɔɔr luäŋ kɛ piny latdɛ jɛ naan mɔ ɣa̱c te jälɛ kɔn dɔɔr ti latdä kä di̱t ɛmɔ cuɔpnɛ mal ji̱ nuɔ̱p lɛɛr. Ala wä kɛ rɛ̈ɛ̈n ni mɛn ti jälɛ kɔn ya cɔw kiɛ näk. Kɛ gaat ti rɛ̈ɛ̈n ti ya gua̱n kiɛ näk. Ko̱r jalaap ɛ kɛn la ɣa̱c ti tɛk tiɛk ti kap kɔŋ tɔ. Cuarɛ ŋaŋ ni ko̱ri go̱r nyin tiɛn ni duel wal ŋot kɔn kɛ buɔth kɛnɛ rɛw ɛ cu nyin tiɛn ni. Kɛn kɔn ɣa̱c ti jäl kɛ kɔn dɔɔr luäŋ kɛ piny. Rik ti bä kɛ kɔn dɔɔr. Rik ti bä kɔn, ti bä kɔn thar bɛr jäl kɔn rik ti dit. Jäl kɔn ɣa̱c ti tɛk thiak, ɣa̱c ti tɛk thiak lia̱a̱ ci bɛl. Cikɛ thap pin da̱r rɔ ti ca ka̱m kä Nathir. Ka lia̱a̱ kɛn la ɣa̱c tin tɛk thiak ni kap ti ca luäŋ a kap rɛy ɣɔaa. Kɛn lia̱a̱ a jɛn la ɣa̱c tin tɛk thiak. A jɛn ɣa̱c a luɔtdä kä di̱t ɛmɔ. Cuarɛ ŋaŋ ni ko̱ri go̱r nyin tiɛn ni duel wal ŋot kɔn kɛ buɔth kɛnɛ rɛw ɛ cu nyin tiɛn ni. Kɛ kɛn kɔn ɣa̱c tëë jäl kɛ kɔn dɔɔr luäŋ kɛ piny. Ala dee ŋa liŋ ni la kiɛt kɛ ni bul lieth. Kä kɔny kɔnyɛ ba gam kä jɛ bɛl. Ɛ tɛɛ kun a la ben wä liɛŋ na ca na puɔt ciɛn bi nhɔk. Kɛ ko̱r ji̱ nuɔ̱p ci tuɔɔk ɛn mi ci ram ɛ dual bi ram ɛ dual kɛ dualɛ. Ala ɣöö bi raan kɛ ɣöö nɛy diaal kɔn ti lat mal kɛ kɛ nɛy ti ci dual. Ɛn ram lat mal kɛ lö cɛ dual kɛn ɣöö di a gua̱n dueeri. Bɛ rɔ ku lɛl a ram mi gɔaa bɛ rɔ ku lɛl a kɛ cɛ bi tekɛ thaay ɛn ta̱a̱ kɛ thaay. Ciɛn dee thil thaay ci yɛt ji̱n. Ala ɣöö bi rɔ lɛl a thil i̱ thaay ti kui̱ nɛn diaal kä ca ŋa̱c kɛ kui̱du mëëdan. Mɔ bi kui̱du pɛl kɛ jɛ mɔ. Ɛ kuäth cɛn mëë ɣöö ro̱l ɛ ɣöö kɛ ni̱n in jɔak dee jiök kä kui̱du mëë caŋ ɛŋu mi ci ben tuɔɔk thi̱n. Kui̱ jɛ dan ɛŋu cɛ ben tuɔɔk cɛ ben tëë di yɛ ɛ plan kä na ɣöö nä kui̱ jɛ dan tëë mi ciɛ ben gɛy thi̱n. But mɛ cɛ ku gɛyɛ. Bi na luɔ nyuurä. Thämɛ dɔ̱ŋ bä la lar dee cua gɔ̱lkɛ ko dee lar ŋakä cɛ kui̱t lat bat wä bi kɔn juɛt baŋ dee wec. Kä tuk kä kui̱ kä ci kɔn la kɔn pak lak bar ni. Ala ben mɛ kui̱t wä bat bä ram thämɛ cɛ lar thämɛ bä lar. Ala mi ci bit kɛ bit wä kä ciɛ guäär. Ɛ ci rɔ jek ala pa̱tɔr. Ey, ala thämɛ la kɔn bat mi wiɛ guäär rɛy luaak Kuɔth ci rɛ kɛ jek. Ko bi jiök kä kieth ɛ ca̱ŋ yɛ mëë ti thi̱n ɛ ken yɛ bä la̱tdä pɛlɛ ci bä pɛlɛ. Ko tok ji̱n. Ala ɣöö kɔn yɛ lat kuɛ plan to mi wɛ yɛ päl ci kɛn duɔ̱ɔ̱p kɛ kɔn nööŋ thi̱n. Bi cu pär bä cu ɣä ŋak cɛ dun cɛ lar. Ala min ci gɛy jɛ nɛn jɛ nɛn jɛ nɛn kä mëë naŋ a thi̱n jɛ nɛ jɛ nɛ. Ala ɣöö tɛ thɛmɛ bi lɛ nööŋ kä kieth ko cɛ gɛy ko wi̱ny muɔ̱ɔ̱n bi ci duɔ̱ɔ̱r gɛy la julä ni ji̱n nyuur. Ci dee te ri̱i̱r cuŋä mi ci duɔ̱ɔ̱r tuay kä cɛ ji̱ dhal bi lo̱ nyuur. But mi ji̱n tek wä nɛy diaal i̱ mëëdan i̱ kuuk na can jɛ lɛl kɛɛl kɛn tɛmɛ lo̱c nyuur jiök na can a nyuur kɛɛl. Ey, ci kɔn bi nhɔk. Ɛ ram a lɛl dun kɛ la̱tdɛ. Ala ɣöö mëë la rɔɔk kɛ ji̱ mëëdan kä la thar rɔ̱ ti̱i̱r nhial kɛ lak bar ci ji̱thɛ pɛl kɛ nɛy Ŋundɛŋ. Ɛ tɛm mi jiɛn kä Ŋundɛŋ kɛnɛ ji̱thɛ ci loc kä Mamɛt. Bi thar wi̱i̱ a ti̱i̱r nhial di jiök lar ɛ tɛm cɛ lo̱k kä ji̱thɛ ku ray. Ɛ cu lam lɛl duɔth thi̱n cɛn bi la guëër ku bɛ ŋa̱c ram mɛ lo̱k ɛ ji̱thɛ ku ray kɛnɛ Ŋundɛŋ ala jiɛn i̱ ram Mamɛt ba thar a cuŋ nhial kɛ lak bar. Ala ɣöö dee ji̱ pɛl but mi ji̱n tek ɣöö mëëdan can wä kɛɛl. Ɛn tɛmɛ luny kɔn jɔk kɛɛl can biɛt kɛɛl ci kɔn biɛt kɛɛl. Ko mi biɛt kɛ ji̱ ti kɛ ri̱th dhɛn pul mi biɛt kɛ ji̱. Ciɛn bi kuɔk kä ri̱th dhɛn mi kiɛ ken ji̱ kɛ lat di ɛ bi bar no̱o̱. Ku biɛt kɛ jɛ ko ɛ bi bar no̱o̱ what you did last night. Ɛ bi bar no̱o̱ nɛy diaŋ kɛn mëë ci la̱th thiaŋ. Ŋäc nɛy diaal cu wä nɛy diaal kɛ dɔ̱a̱r pɛl ji̱n ci pɛl ji̱n min biɛt kɛ ji̱ ŋäc kɛ luɔt ɛ kɛɛliw nɛy diaal but cu na lɛl kuɔk i̱ kɔn diaal can biɛt kɛɛl bi kɔn mɛn pa̱a̱tɔri. No, kɛ ŋäc kɛ jɛ tëë mi ci dui̱r ɛ jɛn biɛt kɛ ji̱ mɔ. Ɛn mi ci dhɔm kä ci dhɔm mi ti ram ci näk ci raan näk ɛ bi bar no̱o̱. Ala pɛl rɔɔd piny. Bi cu lan ni nyɛ kuɔl a ji̱n alone cu nɛy ti kɔ̱kiɛn cukɛ kɛk. But mi wi̱i̱ nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛk bia can a biɛt kɛɛl. Ala bä thar bä dɔm mac kä Nathɛr pɛl kɛ tuɔtdu ko cien a tuɔɔk kä Jɛbɛ bɛ tuɔɔk Kuany Car. A ko ci dee bin Kuany Car kuɛ la diɛl lɔ. Ala wä ni di thar dɔm mac dee pɛl kɛ tuɔtdu di riŋ ni di riŋ a pu boor dhɔr dhɔr yaw yaw ni. Di rɔ pal piny ko bi kä Jɛbɛ. Ɛ kɛn ki̱n kɔn ɛ kɛn ki̱n kä ɛn thilɛ mi di ko ɛn ko nyɛ ala kum di lat kɛ yɛ buay rɔl nyaŋ ala o. Mɛ ɛn guan media kä. Ɛn mɛ ji̱ lar jɛ bɛ lar ko Doctor Simon ja thin guan dhɔarä ti PhD. Kɛn ɛ buay rɔl nyaŋ kɛn lat kum di jɛ la kuɛɛr rɔ dɔ kä buay. Ɛn puɔ̱ny dee raan media kä la wä ni mɛ go̱o̱rɛ lar bɛ lar ko raan dɔ̱a̱r. Yɔ wä nɛ wä rɛ yɛ bä biɛt lik bä nɛ dial la lär ciɛn biɛt baŋ ci car muth ya thin. Bä nɛ dial jiök yɛn mi wek kɛn mi ɛn tɛ nyuɔrɛ mac cä bɛ kä Jubɛ. Ala nyuɔrɛ wi̱i̱ mac. Ala ti la la dɛn ni gua̱ mi dhɔr wut mi car Jubɛ dɛn gua̱ cɛk kɛnɛ gua̱ man pɛlɛɛnɛ gua̱ nya̱a̱ teeri. La wä tɛ ci ŋuɔk. Ɛ tɛ bä rɔy la wä ɛn raan kiɛ la kuoth ni kuoth ni cɛ min jek ala yɛ pak ci ŋun dɛŋ ci ji̱th ɛ kiɛr. Ala wä raan ci mi ci raan wi̱i̱ la cɛ rɔ mi kɛ Baibul la kuoth ala la kɛrɛ ni di la kuoth. Ba di la kuoth la ka kɛrɛ kɛ la video ni ni wal. Payɛ pɛlɛ jɛ. Tuɔk ɛn la video kä nuɔ̱ɔ̱ri diaal ɛn tuɔk la video kɛ di la kuoth ci kɛ di̱i̱t kä. Palä ni jɛ tit. Ko jɔwdɛ ciɛ ro̱lɛ jɔwdɛ jɛ cin go̱r bä lɔ kiɛ ciɛ dɛl. Ciɛ diɛɛr. kɛnɛ dɛl. Cɛ ni go̱r ba lɔ dɔl. Ala wä mi wa wä bi na la̱r bi na jiök yɛn ɛ. Ala wä nɛnɛ cɛ nyuɔr wi̱i̱ ma̱a̱c. Ala kieth dan cɛ thuɔ̱k. A tämɛ ni ji̱n mi ti mi wi̱i̱ tekɛ kieth mi lätdi ɛ cien bi jiök cu lät. Ala wä nɛnɛ ko duɔ̱r mi la mi cɛ nɛy diaal dhal cɛ na dhal a kɛɛl. La tëëk ram ɛ ɣɔn ɛ ci mëë cɛ kɔn ɣɔn cɛ dɛk. But ɣän cɛ buɔ̱mdɛ cɛ thuk. Ala wä thilɛ mɛ dɔ̱diɛn dee guɔ̱r raan mi kä dee wä biɛt wä kɔɔr ran bä. But tɛ ɣän cɛ rɔ jiök mi la̱tdä. Ala wä ci kamdä kɔn ɛ kieth nyɛ diɛn cɛ gɔaa. Ala wä jɛn la Jesus Christ pay jiäk palä. Ta̱a̱ kä Jubɛ nyuɔ̱ɔ̱r wi̱i̱ ma̱a̱c. Ala cien raan kiɛɛr. I̱ yɔ mi wëë te ram mi ruac kɛ ciötdä. Cu ruac kɛ ciötdä la wä nɛnɛ tëëk mi tëë, ɛn tëë mi ci dhal ɣä. Ala mi ti buɔ̱m luäŋä bɛ la dunan kɔn diɛk mi ca la kɛ la di ca la gat dee riak ma jiääk. Mi ti kɛ buɔ̱m, mi buɔ̱m nuäärä mi ci luäŋ kui̱ kiɛɛr ala buɔ̱m nɛnɛ diaal dee jiök nɛ cu bi car muth na ku la kok. I̱ bia can wä kɛɛl i̱ can luny jɔk kɛɛl i̱ can biɛt kɛɛl. Cien bi nhɔk. Cien bi nhɔk. Ala wä bi ram jɛ ɣɔn kɛ ɣɔn ci mi ci ɣɔn ni yi dɛk bi biɛt. Ɛn bä mi ɣän ɣɔn ja ɣɔn jɛ bɔt ka̱n nuŋ alany. Mi ka̱n nuŋ alany bi ciöt ɛ kɛk. Mi wi̱i̱ ciöt ɛ kɛk bä thar dɔm mac pɛl kɛ tuatdu. Ku ciɛ ram gɔaa. Ala ɛn gɔaa ni thil mi ca lar la gɔaa cɛ ni yɛn. Cu mi ŋuɔt kɛ jiɛn ciɛ ram gɔaa cu guäär cɛ bi gɔaa cɛ rɔ lot kɔn. Thil mi ca lɛ wee ji̱n panan. Ci tuarä ci jiɛn da̱k Junub. Ka̱n lar nɛnɛ cu lam ba tuarɛ ba ben kɔ wec tuarɛ ca kɔk ci yaŋ ca näk Junub. Ëë ji̱n panan. Panan mi ca dhɔr yar. Dee raan biɛt ko̱t diaal tuɔk tuɔk ɣöö Nathir gɔaa ji̱n kul tuar kɛ Nathir mi cɛ gɔaa. Thimɛ dee ja ben panan. Imi kui̱r yar bee kula jiök in panan ni kula panan ni kɛ wä ci yar ci dɛk. Ala wec mi ka̱n däk ji̱n bi lät diaal bi kul wɔɔni. But mi wec mi ca dɛk. Ala wä nɛy diaal kɛn stuck. Thilɛ lat mi wä, thilɛ lat mi wëë kɛ wä wec gɔaa. Wec mi ca ja jiäkä. Thilɛ mi ba la lat. Ala lät diaal bi raan bakɛ cu stop. Bi ram ca gui̱n lat ŋak, bi ram gui̱n lat ŋak. Ala lat bi jiök di bi ŋak kuɔk di lat bɛ la kɛ lat du ji̱ ŋäc lat mɛ. Bi ram bi kuŋ ram di rɛn kɛ wec ci wec dak. Bi ram bi kuŋ ram dɔ̱ŋ bɛ lɛlɛ. Ɛ tɛ den bi jiök na bia tuarɛ, ɛn ci tuarɛ cɛ lo̱k wec cɛ dak. Kä ca jɔw rɔ bä jiök cɛ rɛ kɛ jɔw car muth kä mia̱thin. Ba wee nyam itin jɔw dɛ jɔw cu lam jiɛn kä rum. Kä ci wec dak. Bi lät diaal bikɛ rɔ kap cuɔ̱ŋ. Mɛ puɔr ka̱a̱ni thil ram pur ɛ kak ku mi ji̱n wi̱cdɛ kak kɛ nyuur ma̱a̱c. Mi ji̱n wi̱i̱ go̱r bɛɛl dee duɔ̱p cɛ jiääk nak kɛ na thi̱n ɛ jɛpɛ kɛnɛ ba̱a̱r kɛ nuäär kɛ ja̱ŋ. Kɛ culuk kɔn dot da̱ŋ ŋuan ti nɛ kɔn kam dup ni kɔn ci dup kɔn cikɛ gɔ̱a̱ŋ gan diaal thil duɔ̱p cuŋ lɛl guɔ̱ɔ̱r. Ala mi ji̱n wi̱i̱ ɛn mɔ lät mɔ cɛ wä koc wec dak. Ala wä jɛn ben kɛn ɛn ka mɔŋ kä live video, welcome to my world. Welcome to my world gua̱a̱ la lar ni thuɔ̱k thi̱n. Ala wä lar ni thuɔ̱k ram mi lo̱kɛ, mi lo̱kɛ, mi lo̱k mi la latdɛ. Ala wä bɛ ɛt kɛ kuän mi thil mi la̱a̱k. Kɛ cien kuɔk mi nhikɛ cak. Mi thil i̱ mi la̱a̱k bikɛn puɔ̱nydɛ ba kuän. Cien ruac thi̱n lɔ̱ŋ kɛ ci tuɔk ɛn wec gua̱a̱r palä kä. Ci tuɔk ɛn. Ala wä ca tuɔk kun a rɔ lɔ pal piny. Koci na ja̱a̱ŋ kä mëë cäŋ kɛn na pal bi raan pa̱k kɛ lak bar nuäär. Nuäär thil nuäär ba kuäär bi ruec ni nuäär ɛn tɛc ci nuäär pa̱k cɛ ruec ruec ni ja̱a̱ŋ. Kɔn i̱ lar di ni ŋäc ji̱ ja̱ŋ a jɛn wi̱i̱ kɔm kɔn i̱ pa̱a̱l di wä bi wee i̱ bi ruec ni nuäär cäŋ bi nuäär ruec ɔ kɛn tɛc bil wee ni bil biɛt bil ruec ni ja̱a̱ŋ. Kä lat a ji̱n cieŋ i̱ mëë kɔn i̱ lat. Teni ni lat dɛ. Cu pɛl kä mi ci jek pɛl i̱ cu nɛy dɛp kɔn nɛy dɛp kɔn nɛy ruac tɔ̱tɔ̱ ci jek wec nuɛrɛ wec dat tɔ̱tɔ̱ thilɛ dhɔr dɔ̱ŋ ŋäc raanɛ. Kɛ wen thilɛ dhɔr dɔ̱ŋ ŋa̱cɛ. Ŋa̱cɛ ni nuɛr kä ruac thilɛ ja̱ŋ ti bo̱o̱th kä kɛ. Thilɛ gaat ja̱ŋ jäl kɛ ti bo̱o̱th wec ciaŋ cäl dak wec cie man ma lɔ̱ŋ. Dee lɔ dɛrɛ kɛ. No. Ala wä gua̱a̱r a diɛl kä nuɛr thilɛ gua̱a̱r dɔ̱ŋ a ba̱a̱thin. Kä gua̱a̱r a diɛl kä Nathir. Thil ram kɔkä. Yɛn ti ko̱k na tini. Tëë ti ko̱k yɛn a kɛ la bi wee ŋak bɛ kɔk kui̱n mɛ kɛ thil bɛ kɔk raan kui̱n mɛ kɛ. Mi lo̱k raan bi raan ɛt kuän thil mi la. Ram mi lo̱k la lat ɛ yɛ. Bɛ na luan ni ciaŋ. Bia cuɔm ni mal ji̱ nuɔ̱ɔ̱p lɛɛr. Ai nyamal a yo̱o̱ ruɔl maar ɛ. Yo nyɛt dämaar ka̱n mi nɛn kɛ pek kɛ bɛɛr ci wä ni gurɛ. Ala ko la nɛn ji̱ kɛ live video ni kɛ diɛl ka̱n mi nɛn tekɛ through my live video ti a lani. Ala welcome to my life. Welcome to my life ruɔl maar gua̱a̱ la ba̱thin bakä. Kä nɛy ko la run waŋ kä Africa ni cɛ ko la noon time tɛn cɛ ko la 12 kä Africa tɛ. Ti ram cɛ jiök nɛn 11:08 kä Juba. Kä South Sudan. Ɛn ca 12 o'clock. Tɛ mɛn ni jɛn ɛn ca 5 o'clock kä nɛy. In the morning. Bɛ buay ɛn tɛ. Bɛ kulɛ ɣä tɔy ɛn tɛ kɛ bä wä kä studio yɔ. Bɛ kɛ dit ma thia̱a̱ŋ ki̱i̱r, bɛ dit ma thia̱a̱ŋ ki̱i̱r wä käm raar kɛn dit ciɛny ja̱a̱nɛ. Ala wä tuar a ja̱a̱ thi̱n kɛn ala ki̱n ma ya̱r kɛn ɛ luaŋ, kɛn ɛ luaŋ a yɛr i̱ tuar a cɛ luaŋ a yɛr. Mi jɛn cɔl a pal piny kä Juba. I̱ cɛ tuar cu lam luaŋ a yɛr, tuar a ca ɛ luaŋ a yɛr. Every Tuesday la wakä studio. Kɛ tuarä ci jɛn a däk Junub. Kä ciɛn a päl. But anyway, mi rual kä ɣöö ti ram ciɛ ciɛr. Cɛ ciɛr kä live video dɛ. I̱ cua kuth ni na. Ala ɣöö, ala ja̱a̱ŋ, Kiir Mayardit mɛ jiök ɛ näk Nuäär kä juɔt ti dhom ni mi tɛɛrkɛ. Tɛɛrkɛ ni dhomdä Kiir, kä mëë ti na rurup kɛ jɛ, i̱ nyic nak ɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ dhomdä mëë tɛɛrkɛ wa cu lam ca dhɔm ɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ thok ji̱ Bentiɛw, ɛ wa cu lam luɔmdä mëë tɛɛrkɛ ca luɔm ɛ ja̱a̱ŋ, kɛ ji̱ Bentiɛw kɛ thok diɛn thok gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛn i̱ ci dhomdä tɛɛrkɛ mɔ. Ɔ kä ci tuɔɔk ɛn di. I̱ bi kulɛ tɛr luɔp luɔp, a luɔp luɔp kɛ ciötdä, rial rɔɔkä kɛ ciötdä, cu rial kä kɛ ciötdä. Bä thar dɔm ma pɛl kɛ tuatdu. Cu ciötdä nyɔk kɛ la video ci bi nyɔk. Wai. Lan ci ya jɔn ciötdu thin tɛ, but ci dɔn ni gua̱a̱t tɔt. Luɔth ni gua̱a̱t tɔt kä ruadɛ. Gua̱a̱t tɔt kä ruadɛ cɛ luɔth ɛmɔni. Irun mi wee thaak ɛ thin cop, ciɛn bi luɔth. Ko min luɔth ɛ Junub Sudan näk na ko ca na dee nyɔk näk. Mi nak kɛ na, ŋu dɔŋ dee dual kɛ na. Ba dual ɛn kɛ maran ko ji̱n ja̱ŋda. Ciɛn a go̱r bi luɔc ja̱a̱nɛ. Bi luɔc nyuɔ̱th wi̱i̱ mac kɔ wecdun ciɛ lo̱k ni wal. Ala wä nɛnɛ ji̱n ji̱ raanda. Ku ji̱ raanda mɛth ba päl rɔ piny. Mi wi̱i̱ rɔ pal piny wi̱i̱ rɔ mɛth thap kɛ diɛl bi nyuur mac. Kɛ ɛn luɔth kɛ nɛ thil ram luɔth kä Nathɛr. Luɔth ni Jesus Christ. Kɛnɛ Majiök Ki̱i̱r kɛ bul bɛ kɛnɛ kiɛn Majiök kɛ Ki̱i̱r ka Ki̱i̱r. Kɛnɛ wut cɔal i̱ Gɛɛran la gua̱a̱r dɔ̱ŋ kɛn tin luɔth. Mi wi̱i̱ rɔ wä dɔp kɛ bä thar dɔp mac kä Nathɛr kä bi bä gua̱a̱ bi thi̱n bi bä nyuɔth kɛ cɛ kum kɛ pek bɛɛr. Kɛ wecda kɛ jɛn anak wec Kiir Mayardit jɛn anak kä thi̱n. Ala cäŋ bi cɛ kɛ no ci wec Kiir wec Jesus Christ. Ɛ jɛn thil ba lath piny tɛy rɛy tɛy bul cɛ pɛl. Bɛ pɛl bi nyuur wi̱i̱ mac. Lam ni jal lat bɛ ciɛr ciɛr. La wä ciɛ ram a gɔaa kɛ ŋäcɛ a gɔaa ciɛ ram a gɔaa ŋäcɛ kä Jubɛ. Ŋäcɛ a gɔaa ciɛ ram a gɔaa. Ŋäcɛ ala yɛn ɛ ruac lat ti ram latdä. But ci duɔth ni gua̱a̱r duŋ ti luɔth ni gua̱a̱r tɔ̱ kɛ rɔɔdɛ. Ko ja̱ŋda ciɛn a go̱o̱r loc bɛ jiɛn kä Nathɛr. I̱ bɛ lɔ rɔ moc kɛ dhɔr dɔ̱ŋ lɛ lɔ i̱ ci rɔɔdɛ jɛ lo̱k mɔ kɛ rɔɔdɛ jɛn gua̱a̱r tɔ̱ jɛn dhal mɔ. But mi wee kuɔk thi̱n ciɛ kɛl dɛɛl. Bä ki̱th close. Ala duŋ Kiir ca päl. Ɛn cien kuuth ni na ala ti ca la̱t Kiir mi ca yi lomɔ Kiir ko ji̱n ciɛ Kiir. Ɛ jɛn ki̱th ni mɔ kä ɛn thilɛ riɛk kɔn ciɛ Kiir ram lom ŋun jɛ Kiir ko Kiir mɔ ca ci ni tɛr ti diaal. Cien tɛr wä bä ni cɔ ba cɔwdɛ thilɛ gat bä da̱a̱ bä cien a go̱r la bä bul a puɔt. Ala wä jɛn cuɔ̱ɔ̱ŋdun mi lom ji̱ Kiir la ci te gat cɛ da̱a̱ bi ɛ jɛn cuɔ̱ɔ̱ŋdun mɔ. But kä wä näk na i̱ cɛ wä yar ba lar. Cu lar kuɔth na. Ko ci dhomdä mëë näk na, mëë näk gaat Nuäärä ca dhom na. Thil dhomdä mi tɛɛr kɛ kä Junub. Ala wä nɛnɛ ji̱ luɔm kɛ mɛɛth a jɛn cuɔ̱ɔ̱ŋ nɔ ko cien go̱o̱r Kiir ba cɔwdä Kiir lo̱k ni go̱o̱r ni kɔm ti thi̱n cien go̱o̱r puɔ̱ny luɔmdɛ. Go̱o̱r ni kɔm ti thi̱n jɛn rual kɛ jɛ la rual kɛ mɔnɛ. Mi cɛ kɔn diaal dhal ba ŋa̱c ni cɛ kɔn diaal dhal. But cien kuuth na ko ci tuɔɔk ɛn mëë nak Nuäär kä Jubɛ ci ɛn ci thil dhom ni tan mëë nyi nak kä Jubɛ cien tekä South Sudan. Ta̱a̱ kä America no ta̱a̱ kä ni kä Australia. Mëë wak mac kɛ on 15 dee kulɛ jiɛn kä Australia kɛ on 19 kä December dee kulɛ wä kä Jubɛ. Dee kim dhol la̱t ni kä Nathɛr. Cua mac cu yɛt cɛ ŋak kä Australia ka̱n jiɛn. Kɔn ciek kun puɔc dee nɛ kuɔt dee nɛ kuɔt dee nɛ wä kä Nathɛr dee nɛ kim dhol la̱t ni kä Nathɛr dee nɛ New Year dee nɛ rui̱n ni mac wut. Ɛ jiɛn program ɛ ta̱a̱ thi̱n jiɛn program ɛ ca yuan mac. Ala cien tekä Jubɛ. Ɛ ji̱n tekä Jubɛ mɛ yua̱k kɛ mac luɔm kɛ ji̱ kä Jubɛ. Cien tekä Jubɛ thilɛ dhom ni mɛ tɛɛr kɛ kä Jubɛ. Ala mɔ lat ɛmɛ ni tuɔɔk ɛ yɛn mëë gua̱a̱ ɛ tuɔɔk yɛn ɛ thi̱n. Ɛ dee yɛn ɛ kul dee yɛn läk na ko cien ca tuɔɔk ta̱a̱ thi̱n cien dee nhɔk tuɔɔk yɛ duŋ dɔɔrä. Ko ɛn ta̱a̱ dɔɔr cien dee nhɔk bä loc dɔɔr kä ca bɛr cuŋ cien dee mi nhɔk. Yɛn ni dee te thaar bɛr te tuɔɔk riɛk te yɛn thi̱n kɛn yɛn dee bɛl tɔn ɛ ɣöö tuɔɔk ɛ di nɛmɛ ko kɛ yɛn dɔɔr cia pɛl ko pɛy kɔn bɛr cuŋ. Kä te kɔn kam rol kɛ run diaal. Thilɛ kɔn education. Thilɛ kɔn security, thilɛ kɔn pi ma thurä, thilɛ kɔn tec, te ni kɔn tec jua̱a̱cni. Kua kɔn yiër kɛ nyɛŋ kɛɛl, thilɛ kɔn ca̱ri, thilɛ kɔn duel wal dap kɔn thi̱n. Thil, there's nothing there anyway. Ciɛn dee kuɛn kɛ ciɛ tëë mi te ni thi̱n la bä kulɛ kuɛn kɛ ciɛ tëë kɛɛl bä jek ɛlɛ mi bä thiaŋ piny. La kɛ kɔn ji̱ lɔrä te kɔn baŋ ciɛ kɔn ŋɛɛr mɔl tɔ̱ dɔɔr. Dee kɔn rɔ pal piny. Ku te kɔn yol inyɛ kɔn ku tɛl kä ban mëë cia wä yar te yɛn thi̱n. Kɛn yɛn la riar tɔ. Ku cɔw kun kɛn ti däk kɛ Junub. Cu ciöt nyɔk kɛ la Junub ciöt kɛ ci bi nyɔk. Liŋɛ gɔaa ruac ni ti mi ji̱ raan luaak Kuɔth la raan luaak Kuɔth la wä alone. Cu ciöt la raan luaak Kuɔth kɛ ci bi nyɔk. La bi derɛ bi ki ku ci rɔ pal piny ti guic tɛ. Ŋa guic ji̱n guic ci rɔ pal piny. Guic ɛ mɛth. Kä nyier ɛ mɛth bɛ cuɔ nyier lɔŋ ko ci tuuk ɛn. Ci raan la bi derɛ kɛ bia lɛl kɛ ciötdä. Bi rɔ go̱r kumdu kɛ go̱r. Mi ci rɛ ji̱ kä ti kɛ kum pay jek go̱rɛ lo̱n cu go̱r kɛ jɔkdä. Ɛn ciɛ ram gɔaa ca guir kɛ ɛn ɛ bä bar nööm i̱. Tɛt ala wä ni wä ci ram kɛ live video mi ni ko Facebook dän wä ci Facebook dän mi wal. Cɛ rɔ lɛ kɛ Facebook cɛ lɛ pan nan thil ram ŋäc Facebook dän ŋäc mi la latdä ciɛ ram gɔaa. Ca guir kɛ bä biɛt. Cäŋ kuan dhuaar aŋɛc ca guäärä bä jiök kuäärä nɛmɛ dueru. Ko ji̱n kuäärä bal kuäär la dui̱rä bɛ kul dɔl. Ɛn ca guäärä ciɛ niɛn ami ca dɛp ɛ kɛ raan jiök nɛnɛ nɛmɛ la mi dɛp kɛn ɛ. Ya ruɔl ma ciɛ luäŋ kɛ li̱eŋ ala wä killer machine. PhD ni dee kä killer machine ni. Ala killer machine la machine ya täk move la killer machine ya thim la na nɛk move. Ala wä jɛn puɔ̱ny te yom ca luäŋ kɛ bäri. Cua kulɛ wä nɛk gat kɛ la wee bäri ci dɔ̱ mac kulɛ wä kɛ waŋdɛ cua kulɛ wä nɛk. Ɛ jɛn ta̱a̱ PhD ni kä Juba. PhD ni kɔn kɔn Junubin. Especially African Union. Tinɛ kɛn tekɛ PhD ni kɛ cal kɛ di. La kɛ ji̱ lɔrä kɛ killer machine ni. Gɔr kɛn a death, gɔr kɛn a death kɛn a miɛth kärɔa. Gua̱n dhuaarä tëë PhD bar nɛy bä kä Juba bä ŋa̱l ɔ tɛp pek. La dɔl jɛ lɔ mɛ cä jiök kɛ ko̱ tëë ciöm ni gɔaa mi la cɔɔl kä bä ala lɛr ŋuän a killer machine tëë ciöm ni gɔaa mi a thi̱n mi la cɔɔl kɛ duŋ bek kä la video tɛɛ wä ja̱a̱n tëë ciöm ni gɔaa mi la cɔɔl kɛ la gua̱n dhuaarä turuk ɛlɔ̱ŋ. Cä jiök PhD thɛm lotdɛ right now this day. Ala wɛ na ɛn an thil la ciöl a ciöl gɔaa ya thi̱n. But la cual a killer machine. Ko killer machine la move mi ala na thuk ni dee wec kɛɛli wec kɛɛli bɛ näk. Bɛ yiëth kɛ nɛy diaal ca puɔ̱nɛ te ni yom thi̱n. A jɛn killer machine. Jɛn ta̱a̱diɛn. Ko dɔɔr kɛnɛ daar ca gɛr a pɛn. Ci galam a gɛr. La kua rep la kua nyɔrɔ ni yɛ kɛ pi̱c gua̱r mi ci ku tekɛ pi̱c di kä ji̱n dar kä ji̱n dɔɔr cɛ nuɛɛna. Ko interest du. Ala wä nɛ jɛn bi wä ŋa̱c wä näk la näk na jɛn ɛ. Ko PhD ni kɔn. La ran wɛ go̱o̱ri cap nan la näk na mi ɛ dɔ̱r. Bɛ wä go̱o̱ri cap la näk na yɛ cɛ jek bɛ wä cap mɛ jɛn dee näk mɛ pek bɛ ci kɛn dee mal ŋa̱c. Dee yɛ näk ko mi la ko jɛn nyɛk gɔw kɛn ala kuändɛ mi yɛ thil bia li̱w. Yɔ mi yɛ kuändɛ jek lik. Cäŋ ji̱n jiök yɛ tim tuɔɔk gua̱a̱mɛ. I̱ ti nak na gua̱a̱mɛ ciɛ dee mi lar yɔ mi kuändɛ thil ca wi̱i̱ kɔamdɛ bɛ cɔl yɛ nyic kɔŋ ɛ ja̱a̱ŋ. Kuɔ ci kuändɛ thil ɛ jɛn ji̱ dee kuändɛ bɛ ba̱ny ni yɛ piny ɛ tip. Bia lɔ jek kɛ thac kɛ wi̱c. Jɛ la riɛk PhD inɔ. Ala wä nɛnɛ lät kɛn business diɛn kɛ wä bikɛ riɛm nath kɛ wä ala mit ca la America gua̱a̱r nɛy thi̱n ni mi ca i̱ tuk gua̱a̱r ala ca i̱ tuk kɛ wrong reason ci right reason. Thilɛ mi jiɛm ci lɛl bi wä kä mi ca la unemployment, unemployment. Kamɛ go̱o̱r lat ɛn dɔ̱diɛn ɔ bi wä yɔ̱r kä bi yɔ̱r bi kɛ puɔn bi cɔl bi jiɔ̱ɔ̱n a ca tuk lät. Kä ɣän ta̱a̱ kɛ duel pɛyä kɛ thurbil mi yɔ̱r piny kɛ gaar kä ti wä duel gɔ̱rkä. Ala wä ti diaal lɛl kɛ ɣän ɛn la het family ɣän. Ala wä te ɛn nyuɔr wi̱i̱ ma̱a̱c. Te go̱o̱r wä nɛnɛ go̱o̱r unemployment. Bɛ yi jiö piɛl bɛ yi kam warɛgak bɛ yi jiö thiäŋ warɛgak ɛmɛ application ɛmɛ thiäŋɛ. Rui̱th ɛn tɔk ji̱ bi la̱thin. Ala kä ji̱n ti go̱o̱r la̱t ti ka application ti ci thiäŋɛ kɛ lät ti kɔ̱kiɛn ci kɛ thiäŋɛ te kual kulɛ te kä waiting list kä ba yi cɔl ɛ kɛn. Bi wä bi unemployment bɛ yi luäk. Ji̱n ta̱a̱diɛn ala mi ca ran wi̱i̱ go̱o̱r ran gua̱a̱n te kɔm. Ala mi yɛ thil kɔm yɔ bɛ wä cɔl i̱ yɛ. Ala unemployment, ala unemployment yɛn riɛm. Ala mi ca ran wi̱i̱ gua̱a̱n la̱tdɛ bɛ wä cɔl i̱ nuääri. Ba kɔ nɛk ala ba kul nyɔk luc la̱tdɛ. Jɛn ta̱a̱ America ŋuan mi ci la̱t du päl thilɛ riɛm te thi̱n. La cɔl mi cɔal unemployment, unemployment. Ɛ duŋ kumɛ mi la luäŋ ni nɛy ti kɔn ti lɛt mi luäŋ rɔɔdu ca go̱r bi ji̱n nyuan. Kamɛ cɛ ji̱ gɛŋɛ ba te du käp. Ɛ jɛn luɔt unemployment but gua̱a̱ mi ca käm te ci kɛn käm te naath kä ca käm te diɛn. Nä kɛn na kuny kɛn na koc ca koc gua̱th lä näkiɛn. Bi kɛn wi̱c cɔl i̱ cu la mi ca wony te kuɔn raan ci nyi liɛth ci gua̱n dhɔaarä. Dee ben dee jiök ni ca wony te wi̱i̱ kɔam la ni nɛmɛ guɛcɛ ti gat bi jiök ki la cɛ nɛy ku thuŋ da̱a̱k kɔn gat ma jiök. Bi cieŋ nyɛ liɛth bi kur rup gat kenä. I̱ ca PhD ra ca dee wä kɛ raan ci lɛŋ kɔn gat cɛ nɛy lot ni cäŋ ni cäŋ ni cäŋ ni dhɔr ma yio̱o̱k. I̱ yɔk bi nɛy rɛ cut ni gat ci nyɔk dɛɛk ni bi nɛy lɔk da̱a̱k kɔ ji̱ ben tiɛ cɛ thuɔ̱k bi rom keth mɔ. Ala wä kualɔ kukä la wiak go̱o̱ri unemployment diɛn ala riɛm nath. Instead dee jaŋ nak kä tik. Ko bi kulɛ bikɛ pay nath kulɛ ko pay nath nɛ ko wä ŋuan kɛn a cikɛn li̱w. Ɛ jɛ la pay ni ɛ jɛ la kɔm dumɔ. But kä kua gui̱n ɛ bikɛ na nɛ ko bikɛ ju muɔ̱n kulɛ ɔ jiö kä cu lam ŋuɔ tɛɛrɛ mɛ ca kɔm dä kɛn a ŋa ɛ ŋak. Ɔ jɛn yieth kɛ na ɛ ŋak lo̱c ni cu lam kɔm dɛ. Ba luɔc nɛ wi̱i̱ kɔm dɛ ci gaat na thil kä thuŋ li̱w ɔ. Jɛn ca gɔr gɔr kɛn a dɔ̱r kɛn ɛ daar. Anyway, ala wä gua̱n dhɔaar a bɛ lip kɛn ɛ Doctor William. Dhol bul. Kɛn gua̱n dhɔaar a dhol ci nyɛ liɛ dhol a kɔn gaar kiɛn ma yio̱o̱k PhD. Bɛ lip. Kɛ ɣöö tëëkɛ yio̱w gua̱a̱m kä America ci nɛy kɛ wä päl kɛn yio̱w ti jiäk nɛy kɛ ti kä America wä nɔk ni näk naath kä Junub. Cä la̱t ɛ gɔaa ruac ɛmɔ. Cä ji̱ ci kɔn yio̱w kɔn päl gua̱a̱m wä kɔn näk ni ci nyɛ liɛth. Kɔn gaat ma ji̱ ki̱r wä kɔn kɛ da̱a̱k kɛ la̱t pi̱i̱ di̱n kɔ̱kiɛn ti. La dɔl jɛ lɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ɛn ciɛk bɛ bɛ ja. Kɛ ɣöö ɛn ciɛk wec ci ɛn ciɛk ba. La wä nhɔakä ni wec la luɔt ɛn ɛ nhɔakä jɛ kɛ ɣöö ɛn la wec ɛ thil ral wec ca ŋun kɛ no reason ŋuan kɛ kɛ reason. Ŋuan kɛ kɛ wec bɛ tëk bɛ maar bɛ ria̱ŋ bɛ rɔ luɔth bɛ tekɛ buɔ̱m kɛ ɣöö bä ku la panan. Panan mi thil buɔ̱m. Dee ji̱n panan kä Junub mi thil i̱ buɔ̱m. Kä buɔ̱m kɛ ciɛ muɔɔri ɛ ɣöö lɛn guut dɔ̱ŋ kän kɛ ɣöth kä refugees camp jɛn buɔ̱m nɔmɔ. Mi ciɛ muɔɔri mi cik mi wa Nathɛr thil ka kä refugees camp thaar pa̱a̱m nak ni kɛ bɛr. Thilɛ buɔ̱m, buɔ̱m dee cɛ li̱w. Alan panan lɔrä tuarä ɛ lɔr. Mi kualɛ liŋ a tɛk kä Jubɛ i̱ panan a nyam te jɔɔŋ gua̱ran cɛ ben cal i̱ cu lam cɛ ben kä Jubɛ gua̱a̱ nyi Nathɛr. Kä ji̱ Nathɛr ka thi̱n ala nyuur kä na wi̱i̱ mac mi wa tim ilɛl kɛ kä na nyuur mac. Jɛn ba ku liŋ ni cu mi ji̱ Nathɛr ci ɣöth kä refugees camp. Wa liŋ ni cäŋ ni kak ni ca ni nööni jɛ nhial i̱ nyɛ nuäärä mi naan thil ram ŋäcni nuäärä tɛn ni wee. Nuäär liɛŋ jɛ mëëdan kɛ gat det yak ma jiäk kɛ nɛy ma tim nhial kɛ nyuɔn ba̱ny. Jɛn ni liɛŋ a nuäärä tɛ bi ci gat i̱ jiɛn ɔ. Ey cäŋ ji̱n rual ci mi la rual amɛn tɛ thil ram mi bulan gam. But back in the day bulan gam jɛ. Ɛn tɛ thara cɛ thara gam bulan ko ci wuni wec cikɛ loc duɔth wuni kuan. La lɔ gɔn dhɔrɛ jan dɔla mi cɛ la nɔ duɔth wuni kuan. Bɛ jiök cɛ ŋuaŋ ta̱a̱ dɔr bi kɔn wec bi kɔn kɔr kiɛl bi kɔn kual kɛ yio̱w. La dɔla dol yiɛk ko thimɛ dɔk mi lat kɛnɛ kual kɛ ni yio̱w. La dɔlɛ. Cɛ kun pɛy kɔn jiök ni cɛ jiök mi wa nuŋ ala minister of whatever riet kä Jubɛ. Ala wä bendä. Ala wä kɔm cɛn jäny thi̱n. Cɛn bä kɛ ta̱a̱ thi̱n wi̱i̱ kɔam wec na ci wec dee te thi̱n cɛ jiök kä ŋulɛ rɛ jiök ba kuël yön cɛ dɔl dul yiëë. Cɛ jiök ba wä kual kɛn jiök ɛl ni kɛn diaal a kök. Ɛ jɛn ben yɛn bä käp ni kɛ. Wat cɛ jiök cäŋ airport ciɛ bi cop bi ni yɛn a ken airport cop cɛ jiök no. Cɛ jiök ca dee yɛn. Thilɛ guan thilɛ cuɔm luk cuɛr thilɛ guan dui̱rɛ mi luk guan dui̱rɛ. Cɛ dɔl dul jiɛk. Jɛn cɛ guath dhɔal a jiök bi kɔn cɛ ŋuaŋ a ta̱t dɔl kɔn kɔr kiɛ bi kɔn jiök kual. Ko wä kɔn lɛl ŋu kɔr kiɛ. Kä jɛn ɛ jɛn lat wä kɔn näk ni yio̱ na ko yio̱ kɛ mi kɔn kual kɔn näk kɛn ciɛ nyi liɛth. Ala ci kɔn kɛ lɔc kä refugees camp kut bär ba kulɛ wä ya nak kɛ bär. La dɔlɛ la jiök ni wec ci raan go̱o̱r min la duundɛ. Ci dee wä go̱o̱r jɛ mi a gua̱n dhɔaarɛ wut gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Bɛ rɛn ciɛn gɔaa ɛlɔ̱ŋ ciɛn jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Gua̱n dhɔaarɛ ŋɛɛ ŋɔak ɛlɔ̱ŋ. Bɛ yɛn ciɛn gɔaa bɛ rɛn ciɛn gɔaa ciɛn jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Bɛ jiök kä ŋut dɔ̱ŋ ba lɛl ɛ ko̱ ji̱n wut ran ram ti wi̱n a jɛn la cuɛr. Ala Gäräŋ a jɛ la cuɛr wumɛr kɛn kɛ wumɛr kɛn gat kɔn diaal la dee kɔ tuk dee kɔ tuk luk ni kɛ ma gabɛr dee na kulɛ ben kä. La dɔl ɛ dol ɛ jiɛk. Kia wee dan wee jiɛk lɔ wee mi ŋi̱i̱c na rɔ kɛ criminal ala mɛ gat ba dap la criminal. Thil ram la guan cuŋä. Mi dee jiäk mi dee na kul tɔkɔɔrɛ iŋak jɛn la guan lat gɔyni la lɛt gɔy. Thilɛ jɛ dee na kul com kɛ jɛ. Ala la jiäk ni ŋak guan duer jɛ cuɔ guic ŋak guan duer ciɛ ŋak ŋak cɛ guan duer ciɛ ŋak. Ala wo. Anyway ko thil gua̱ bi na thi̱n bi ji̱th kɔn jiäk ni na kam kɛn ɣɔr ni dɛk ni. Ala bi nan ta̱thi̱n. Ŋak a bä bɛ ciɛ ŋak bä lan mi ca lat ŋak mi thaar ko ɣän dee wä lan ŋu dɔŋ golä. Ko kɛn mi lat yɛ jɛn jɛ nɛ mi ca inɔ mi lat nɔ nɛ tekä Jubɛ ba ka̱m rac ciɛ muɔ̱n nɛ ben mi nɛ gɔny ŋɛ nhiam kɛ ji̱ Jubɛ kɛ nɛ tekä UNMISS. Bikɛ bä raar kɛn diaal bi nɛ UN bi nɛ gɔ̱r warɛgak. Cäŋ bi nɛ ben kä Jubɛ. Ala UN bi nɛ gɔ̱r warɛgak. Doctor Simon Bol Gak in di̱t bɛ gɔ̱r bɛ ka̱m UN. Ba kä release kä rɔ bi ji̱ ba kä wek kä UNMISS camp kä Jubɛ. Bɛ raan loc dhɔr gua̱ndɔɔr mi ji̱ Nuäär ba iloc kä Kobe ba iloc kä Bentiu ba imɛ kɛ run dhieec. Luak ji̱ luak du bi ji̱ wek kɛ bi ni dhɔr ci muɔɔr. Kɛ kɔr run da̱ŋ dhieec kɛ loc kɛ kuak ku dee ca riɛr ɔ wuɔr. Kɛ gaarku kɛ yaandu kɛ kaapdu mi cu dɔr kɛ luaadu mi ca lɔ näk kɛ pi̱u. Bikɛ luɔc thi̱n kɛ kɔr run da̱ŋ dhieec ba luɔk di kulɛ päl kɛ kumɛ mi ci wä ji̱ nuɔ̱t tɛm mal kɛ mi kɛn wä ji̱ nuɔ̱t tɛm mal ba iluɔk dhɔr guut dɔ̱ŋ ca ibi la̱th kä UNMISS ciɛ ley dɔaar ciɛ dhuu ca kulɛ jek ala dhuu. Ala jɛn bi nɛy kɔn la̱t kɛ nhiam. Bi nɛy kɛ kɔn gui̱n raar bi ram bikɛ jiɛn bi ram wä kɛ dhɔr gua̱ndɔɔŋdɛ. Bä wä ba wä lo̱k dhɔr gua̱ndɔɔŋdɛ UN kɛ UN kɛn lar i̱ cikɛ bi wä kä Nathɛr i̱ bɛl i̱ cikɛ bi cop kä Nathɛr kɛn ɛ lar. Lar na bi na te gua̱a̱k kɛl gua̱a̱k mi jiääk mi luɛŋ kɛ na thi̱n. Kä nakä na thi̱n. Kä yɔ̱ŋ na thi̱n. Kɛ car cɛ gɔaa rɛydɛ. Kä näk na rɔ thi̱n. Kä luɛŋ kɛ na thi̱n kɛ cap. Ala wä jɛn a den ɛ kɔn lɛl jɛ kɛ nhiam. But problem. Mi ji̱n la di jɛ la mi ji̱n wi̱i̱ lan ni ɣöö ji̱n mi kɔn wun ilan ni jɛn te ji̱ yun mi ba ka̱m raar. Ala yio̱o̱kiɛn kä yuɛn kä bä raar koc cam kɛ ni yio̱o̱kiɛn. Ɛ kä bä raar ba ka̱m kɛ bi raan dhɔl gua̱ndɔɔŋni bi ram dan cam yio̱w. Bɛ nɛy gɔny. Ala bɛ go̱r ba nɛy nɛk ko̱di. Ɛ gua̱n dui̱rä ni wän bɛ go̱r bi dueerä nɛy ala bi nɛy ben bi nɛy kual a yio̱w. Nyɔk ci kɛn a go̱r bi ram mi gɔaa, ci kɛn a go̱r ti ram bi gɔaa kä Junub i̱ bi ben la ram mi gɔaa ba lar col ram mi kɛn a yio̱w Nathɛr kɛn a kɛ cam. Kɛn Doctor Simon. Ci kɛn a bi go̱r bi tuɔɔk nɛy ku ba nɛy cɔl nɛy ti gɔw bi kɛn a go̱r bi nɛy ji̱ dueer ciekɛ. Ala wä mi kɔn nɛnɛ la nɛy nɛnɛ ca yio̱w bi cam bi nɛy nyuur wi̱i̱ mac. Jɛn latdä. Ala wä thilɛ mi gɔaa mi la jiök ni ji̱ welcome kä näk nath jɛn te kä Junub mi ji̱n ɣëy puɔ̱ny ba inäk kɛn. Mi ji̱n ca inäk kɛn kɛn lath kä jiɛɛl. Ko mi ji̱n bar rɔɔdu bi kä America luny dhɔr cula ni gua̱c cɛ kɛn gua̱c dhɔr Joe Biden gua̱mɛ. Ala ba bi liŋ wä kɛn lat kɛ jɔ̱ɔ̱r nɛnɛ kɛ nɛy ti tɛn kä Junub ba go̱r ɔ nak ji̱ kɛn. Ala bi min bi lɛl bi lat rɔ rɛy dui̱rä. Ala bi lar bi kɔn yi̱th kɛ kɔn ŋɔk kɛnɛ bi laŋ kä ŋa̱t kɛ lat in. Ala ci na ci nɛy ti cik bi lɛ tekɛ time kɛ nɛy ko thiek nɛy kä Jubɛ kä duɔr ŋɔak mɛ development mɛ cɛ bä ni. Yio̱w wäkɛ ni yio̱w wec wäkɛ wi̱ni. Ci na bi lɛ thiec bikɛ na ki bi̱th kɛ ko̱r. Killer machine ci kɛn a killer machine. Ca mi jiäk lɔ̱ŋa ci nɛy ti bi lɛ tekɛ time kɛ wä nɛ i̱ wec thilɛ development, thilɛ duel gɔ̱rkä mi no̱o̱ŋ kä Nathɛr, thilɛ ma thur te kä Nathɛr, thilɛ duel, thilɛ car. Ala nyaŋ camɛ na yiër ciaŋ. Ala ko̱ri thilɛ nɛy ci nɛy maar kɛ bi laŋ kɛnɛ ŋɔk kɛ Padaŋ ni cäŋ ni ci nyi lieth kɛ Padaŋ ni cäŋ ni nɛy dhɔl a kɔn ci nyi lieth kɛ Padaŋ ci nyi lieth ni cäŋ. Päl ŋɔk kɛnɛ bi laŋ ni cäŋ ni kɛ Nathɛr ti nɛy Padaŋ. Ala wä kɛ Nuääri ruac ni kɛn la Nuääri. Ala wä nɛnɛ päl ŋɔk kɛnɛ bi laŋ. Bi nɛy bi̱th ci nɛy bi lɛ car nɛ wä nɛnɛ tëëkɛ bän ti bi dam ya jɔ̱ɔ̱r kä Nathɛr cɛ cup. Kɔn ti yieen nɛy kɛ kɔn bi̱i̱thi. A jɛn ci kɛn jɛn plan ci kɛn a gɔ̱r, ci kɛn a gɔ̱r, ci kɛn a gɔ̱r bikɛ ji̱ wi̱c bi kɛn kulɛ ki̱p la bi̱i̱thi bikɛ nɛ kärɔɔdiɛn bi kulɛ tɛk gua̱a̱k kɛn kɛ ni wi̱c kɛ jɛ. Raan a jiɛn bɛ rɔn kɛ duel kä America gua̱a̱k ta̱a̱ thi̱n. Bɛ jiɛn bɛ kɔ bɛ rɔ tɛk duel hotel kä Jubɛ. Bɛ kɔ bɛ duel jur ni kä Uganda cak ji̱ gɔaa la wä thi̱n. Ji̱ Nathɛr a ko̱o̱r. Thil ram cup kɛ ɣöö kä cu lam tëëk Jubɛ ti wa tëëk Jubɛ kui̱dan. Ala ɣöö yio̱w Nathɛr mi ci kɛn cupä ŋut tuɔɔkɔ. Thil ram bi lɛ thieen i̱ ko̱ nak ji̱ nyuur wi̱i̱ ma̱a̱c juɔc ji̱ ŋak ba ŋak nyɔk juc ŋak lat yɛn i̱ ɣöö bi na yiëth ciɛ ŋak. Ca wi̱c jiɛɛk a bat bat bi nɛy ben thi̱n. Bi nɛy ben thi̱n bi nɛy ɣɔ̱n. Yɛ jɛ ga̱a̱r kɔ däk yɔ bi nɛy cu kual kɛ yio̱w. Ko jɛn ko thimɛ dɔ̱ŋ la lɛl kɛ thimɛ dɔ̱ŋ la gua̱n dhɔra ya dhɔl dɔl lɔ. Jɛ wä kɔn la kuil thil mal lat kɔn a gɔl. Bɛ dɔl la la rɔ kä ci jɛn a go̱r kä Junub. Ba go̱r a wec ba yal kä bi raan a jiɛn kä Nathɛr bɛ wä ni kä Warap kɛ cuk bi luny jɔk thimɛ ci wä näk dee duɔp. Cu wec mi ci jäl la wä thil i̱ mɛɛth. Thil i̱ mɛɛth mi di i̱ mɛɛth kɛ jɛ mi ci mi jiɛn kä ben ti wä ti mɛɛth kä Nathɛr cu la mi met wä Nathɛr di yɛ jɛ kä di ci dee ben. Ko kam mɔ ŋut a thi̱n ɔ te ni riɛk thi̱n. An te ji̱ ben ti ɣän nyuuk kɛ wi̱i̱ ma̱a̱c. Ɣän nyieeny kɛn ka ko̱o̱r kɔn ti nyieeny nɛ kɛ bɛr ci na nyieeny kɛ bɛr thiaŋ. Kä Gambɛla tɛn na ko̱o̱r ɛ bi wɛɛr. But cɛn dee riɛk thi̱n duŋ ru wɛŋ cɛn dee riɛk thi̱n kä jiäk kɛn ɛ kɛc. Ko cɛ lat ni min wala jiɛn gat dee riɛk ma jiäk ma te run wɛŋ ma te ru wɛŋ. Mi te gat dee riɛk ma jiäk thi̱n cɛ dee tuɔɔk ti ru wɛŋ mi dee lɛl kä ben ti wu cɛ dee tuɔɔk. But ko ci wuni wec cikɛ jiɛn dee ni wuni kuan. Bi ram rɔɔdɛ kuɛ mɔc kɛ mun kä lɛɛn ben tiɛw. Bɛ guit bɛ rup kɔn bɛ naŋ. Bɛ guit nyɔk kɛn i̱ wecdiɛn kɛ ɣöö thilɛ wuni wec thi̱n. Mɛn wä bi na cop kä Nathɛr kuɔm mi ca ben tiɛw naŋ. Ŋut dee na pin bi ŋä Nathɛr kä dee ŋa̱cni tuk cieŋdiɛn ca ka̱n puɔ̱nydɛ. Ala Nathɛr ŋut dee a ka̱n ɛmɔ ci thil dee kɛn. Bi na ben thi̱n kɛ ɣöö mɛn ci Nuäär kɛɛl jiäk jɛn bi Nuäär dɔ̱ŋ nyɔk jiäk mi tëë mi gaŋ Nuäär mɛ Nuäär mi bɛ gaŋ mi guic yɛ tëë mi naŋ Nuäär mɛ. Bɛ Nuäär mɛ bɛ cop kɛ ɣöö thuɔ̱k nath kɛn Nuäär mi na kɛ Nuäär dɔ̱ŋ go̱o̱k ni ram mi cɔal Nuäär. Ala mi tëë kɛ lɛn mi cäŋ a jɛ lɛn ba thiec kɛn i̱ mi na thuɔ̱k kɛ lɛn col lam bi na ben kɛ lɛndu mi na thuɔ̱k kɛ lɛn mi na kɛ lɛn gaar dɔ̱ŋ. Mɛn go̱o̱k cɛ wee ŋui̱ ro̱o̱lan. But ci nɛy bi nhɔk ala ɣöö min ci nɛy bi nhɔk. Ɛn cu lam mi cɛ guic ɣöö cɛ däk ala ɣöö cɛ däk cɛ däk. Ala Junub Thudan cɛ dee survive. Mi cɛ ŋa̱c ɣöö cɛ jiäk kui̱dä cɛ nɛy dhal. Ala ɣöö min di la̱t jiäk kä Junub. Dee go̱r ɣöö ni raan cɛ bi survive ala ɣöö ni ŋak ba kueth ŋak ni ŋak ba juɔc ŋak ni luaŋ ŋak ba cuath ŋak kɔn ɛ bi kɔn cuath ley duaar. Ala jɛn dee cäp dee gɔaa ni ɣöö cɛ nɛy bi dhal. Mi wëë nɛy dhal. Ey, ɛn raan bɛ nyieny kɛn ŋak ca wi̱n kui̱ te nɛy kärɔa ɛn raan bɛ kuɔth kɛ ram dɔ̱diɛn. Thil ram bä rɔ liŋ kɛ nɛy ŋak kɛ ɣöö ca bi guic ni nɛy kä Junub. Cia wec gua̱a̱r ɛn bia te mal. Ban lɛ ji̱ kä yɔɔ. Ko la luɔ̱ny, ko la luɔ̱ny nyɔk nyɔk. Special ta̱a̱ kɛ walɛ. Ɣɔɔdɛ. Ɣɔɔdɛ walɛ la wä cien pur today kä cien pur run. But bä wä gua̱a̱r din. Jɛn bä la̱t walɛ kärɔa yɛ wa ker yɛ bä wä gua̱a̱r din. But a tɛn yɛ ɣɔɔdɛ yɛ mua thok thi̱n ma luny ala video. But Ramadan wa liŋ wa wä nyɔk jek rɛy ciöt ɛ yɔ. Bä ŋuɛn a Kiir. Bä Kiir ma ya̱a̱ ti luɔth kä jɛ cien dhɔl jɛ. La dee na ten cɛ duer ala jɛn. Ala luɔth jɛ. But mi wac jek ala tem la kɛ ciöt ɛ nyɔk. Cɛ thuɔ̱k ki̱th. Bä tar ti nhial. Ku raan mi kɛn ciöt kɛk thil gua̱a̱r di kɛkɛ. Bä lan jɛ kɛ lat ɛmɔ. Ku lat jɛ kɛ lat ɛmɔ. But mi wee ciöt ɛ bil. Bä pan jɛ tet. Bä ji̱ welcome to my world. Bä thar a cu dɔk a mac. Bä pɛl kɛ tuandɛ.